się dzieje tutaj, nie? Nigdy kurwa tak się mocno nie zagubiłem. Ej, nigdy tak się mocno nie zagubiłem. I teraz mam nowe sny, nowy styl cukierkowy. Teraz mam nowy styl, nowe sny, cukierkowe sny. OG Kali, weed, spełnia swe sny. Nowe sny jak na Halloween. Atakują mnie potwory. Muszę chyba coś tu zdobyć, coś udowodnić. Nie wiem co, napierdalam od rana do nocy. Nie chcę już być wyłączony. Jestem od grania już spocony. Po coś się normalnie, naturalną nie wiem co się stanie. Naturalną formę mam, nie wiem co się stanie. Naturalną formę mam, nie wiem co się stanie. Naturalną formę mam. Nie wiem czy ty widzisz, że zmieniłem grę.